Vote sanai neta, MLA, montri kwrwi bigra wngya, bigra chao, bigra wngo, hamjagwi chajagwi vote rwnai voter rok. Rwnai bigra chawi neta montri rok thani chubachu ma salaijao. Achuk chair manwi pakhe vote bikha birmani pogwi thanglaijao. Jeni vote bai neta montri EM wngo, a vote rwnairok bigra chao, haini bagwino hwnjago neta kwrwi bigra wngya, vote rwnai kwrwi bigra wngo. Vote rwnai bo khorok kolom twi hao khiklaiwi samung ma tangnai, vote manwi MLA montri EM wngnai, bo AC room, AC car chabaya nwngbaya khurumpui wngnai. Kebo khoroksa MLA montri EM ni bwkhak yasi surmani kwlaiya. Obono kubui, obono mukthang, obono bastab. Vote rwnai bigra chao, vote manai gwnang khurumpui chao. Jora kaisao rangchak richak bai tongnai chabaya nwngbaya khurumpui Tiprasa bosong. Rang ri baknai bosong hwnwi sinimung kotor manjak Tiprasa raja maharaja bubagra rok bai ha pusijak, ha twiduljak o Tripura hani bwsarokni goti tabuk kha yokna karwi tei mungsa kwrwi. Swlaijak jora Tripura haste bad ha kotor bai lukuchong raidao halok bomani jorani, a jorani simino twrwk twrwk Tiprasarok dal bidal thwngrwngni halok dwkhwirok bai kubulwi phemlokjagwi o Tiprasarok tabukni o malo tongthai, nokthai, chathai, kanmung, chumung bebakno kwmawi thangbaikha. Ajithai, habathai, hukthai kwmarwk kwmarwk wngbaikha. Hani bwsarok bolongni mwkhwtwng thaikwtwng kholwi thumwi hatio phallaijao, rang ajijao. Jorao bolongni bolphak, waphak tanwi rujuwi hatio phallaijao. Bohok thaisani bagwi je khlaina nangma khlai tonglaijao Tripura hani bwsarok. Tabukni mangpili hinkhe mwkhwtwng thaikwtwngni ya, waphak bolphakni ya, tabukni mangpili khe holong hathaini, holong thaini kothoma. Kokborok rwchapmung thaisao khwnama tongo. O holong kok sadi nwng, o holong kok sadi nwng. Tripura hapung hathaini holongthai kok saya phano hani bwsajwk songni langa twisingo tabuk holong rangni kok sawi tongo. Hapung hatai bakhugwi kwlai kitik, yakung kasle kwlai khe thwina karwi tei mungsa se tonglak. Kirio khasuk buchuk wngo, phiyaba nogo thapa mai boksana mairung kwrwi. Hilikma hiliksa, serba serchi sernwichi kaono holong thaisa thaisa aswk khe kotor. Holong langa bai ruju rujuwi ajina nango rang. Nukhung pusinani bagwi rang aji lajao bwrwirok. Kirimano kiriya khlaiwi langmani chobao Tiprasa hani bwsajwk songni tei kaisa kothoma. Mangpili Mungiakami RD block ni bising khopjak hachwk beremni kothoma tini lukurok thani bo tubui phaikha. Agini 18 mura tabukni hachwk berem. Koktwma thumnai baithangni khlaithai khlaijana ongkhor thani o hachwk beremni dopha lahar kotor twi laimani jorao belai kheno khachuk buchuk wngjak mangpili nugwi mankha. Bwrwirok holong kotor kotor khorogo langa bai rujulaiwi hatai hapung bakhogwi kaslai tonglaimani mangpili mokolo kwlaikha. Je samungno hydraulic machine, bulldozer khlaina tongmani a samungno khlai tonglaijao hani bwsajwk song. Bwrwirok manya samung mungsa kwrwi haini bagwino khlailaijao. Bohokni bagwi rang ajinani sep lama kwrwini bagwi je manma samung abono khlaijao. Thaisa thaisa serba serchi sernwichi kajak, yakung didakjak, kolomtwi habo tok tok kwlaijak, sajao nogo mairung se kwrwi. Salo hajira 400 khlaiwi malaijao. Kaisa private company holongthai naphaina phaijak, machine bai twlangwi mana sep kwrwi, bangkhana sep kwrwi, borok baino bangkhana nango hwnwi sawi tongo. Lamsogo khapangni khasuk rangchakni takhuk tai bukhuk song. Chwng tini kisisa nailaianw, ani back camera o nugwi mankha na, o holongthai, front camera khai to ang baithang. Norok nukha na o holong rwi thangmani. Obo hachwk brem, agini 18 mura. Phiyaba o hachwk brem no twi rwksawi Mungiakami RD block ni bwkhaktwi kwbangma success story khaboni khasong, success story. Twi success story, rega samung success story, nini dal bidal samungni success story, waisa ba BC level success story, waisa ba block level success story, waisa ba district level success story, waisa ba state level success story. Phiyaba bortoman ni samung, bortoman ni story, bortoman ni story khai obo khapangni khachuk song. O boulder kotor kotor, oro jotono ek size ya, 20 keji ojon, 30 keji ojon, 100 keji ojon, 50 keji ojon, 10 keji ojon, niche 5 keji. Niche no 5 keji obo hai ojon oro. Borok buino subo manob jibon, manob jib, manob jati, bobo samungno khai. Jeta khlai maya, abono machine bai khaio, hydraulic power, bulldozer rok bai samung khaio, phiya ba abono no bohokni bagwi, bohokni chobao o jib jati rok, manob jati rok kwthang torna bagwi ma khlaijao. Obo bo chwlaiya, bwrwi bwsarok norok nuhurwi man tongkha na, oro bo tabuk borok holongthai khosana phaio khapani khachusong. Chwng sakani mangpili bo nahar lainai. O holongthai buhujor twi hilik hilik chwng nailaino manjui tongdi. Nini mama, nini mani bata bo maya? Amani bata bo maliya. Hwnkhe chini nogo bo chwla borok bo kwrwi, ang se chwla, ang se kwrwi. Oh. Nini nwsai rok khe tamo? Thwiyo ani bwsai. Nwng le bata da mankha? Ang maya dara. Maya? Nwsai rok thwi maya kulo nwng bata maya? Maya. Boyos kaya hin maya ta. Aisa mo holong se kotor kotor, norok bahai khe twlangnai? Ote khani ko je paimani paya khai ojon ojon khe ma twi ta. Acha, acha. Ano kotor to paya na? Kotor no khai dulsa rok khai ma twlango ta je paimani. Busu suk yango? Chugo. Kusuno. Acha, acha. Sakam kuchuk si. Oi, oi, dokhona na. Yakung didakjak, kha kwlwijak, bokhorok kolomtwi yakungo thop thop kwlaijak, bokhorogo hilik hilik holong horjak, kaisa kaisano bwswk se hilik, kisaswk kasle kheno tei goti kwrwi, yakung yak baina baiwi mano, thwinai thwi mano. Kubui kubuino vote rwnai bigra chaono, vote sanai gwnang, rangri gwnang khurumpui chaono. Hasteo triple engine ni hapang amchaio khoroknwi jasa neta kotor tongjao, khoroksa khe hasteni Tiprasa Hamkrai Montri tei khoroksa hwnkhe TTADC ni Tiprasa Hamkrai Montri. Mangpli rok nugwi mungsa swkda yapri seno sumung tongkosong lukurokni. Yasa phasing rajniti thwng kwrwngrok rajniti thwnglai tonglaijao. Tei babaisa phasing hani bwsarok thangwi tongnani bagwi choba khwlaiwi ma tonglaijao. Hani bwsarokni kothoma biriman biyal baida komor sinai sumung nini ani jotoni. Obo hairokni samungni yakhai ba o holongthai khorogo ma boksamani yakni ma keple siton hwnwi no dal bidal bodol bo swlai laijakha. Kotai kamchwlwi paltok twi paltok laijakha hapang. Phiyaba tabuk sak jora twi borokni kwpalni poja khorokni holongthai hormano kebo seplai maya. Sal koroya tokma twima se sal barsio. Tiprasa Hamkrai Montri borok gwnang Bikash Debbarma o thaio phaiwi borokni samo bacha phaiya jora kwrwi. Salbrum talbrum bisi brumno phaijago bini je barja manmani yagulo, phiyaba visit ba se wngkhaio. Ang agibo sao kok tabuk sanai. Khlai maya samung, bahai khe himale visit simino khlaijago bo. Kwbang kwbang kagoj swimung bwlai borokni sanmung rokno tlang rwijago, phiyaba borok kwmai saimaya. Chwng nukha 38 bill je burung rungsa table tolao Bidhan Sabha o hinwi khnamani norok khna khna, abono twi je bubagrani twidulmung bai khai High Court, Supreme Court kuchuk dorbar nokrogo thanai mamla khlainai chongmari to wngliya, bisi chongmari wngya, GP chongmari wngkha, nini Bidhan Sabha chongmari wngkha. Oro bo kisa khorsa wano GP chongmari wngkha, Bidhan Sabha chongmari wngkha, bisi chongmari tamo wngya, bisi chongmari wngkhai bisi wise phan phainai, rang phainai. O Tiprasarokni, o buma borok, o bumarokni khorokni holong bwthai da kepleno, obo hai uansuknai uansuklai tongo. Oi, norokni norok samung khaidi, ani ang kok saito, norok ang kok sabano nasingo bathagwi paiya. Hajira manglak se ulo khai. Ani samung se ang khlaio. Na lasi ukha hai da? Lada lasi ano? Nongni kwpal birimanno ang phunukna naio sorkarno, hasteni sinai nungnaino. Khapangni khachukno muktwi kwlaio ang. Obo hai rokno khai. Oboni bagwi da bisi ba brum brum no borok bai yasi bai sinlaijasi, waisa bo togo, waisa bo sino. Obo bulldozer bai samung khlaijaknai. O holongthai bwswk jortwi kotor kotor norok nukha hwnkhe uanajagano khapangni khachuksong. Boroni khosa, bahai khe sosa, langa bai nongno phunukgano. Haste gwnangwi regani samung mwthakjak, regani samung kwrwi. Obono rwksawino borok bohokni chobao, bohok lakmani chobao. Tamo samung bai abo? O tower kuagano hwnwi dalai jan bagwi pathor ma kholai jago. Kisa bathaka de, norokni je pathor nukmani ang bwkha phatio, norokno haini bo se bathago. Obo to bulldozer, dorja rok bai se samung khainani. Obo bahai khe norok, bahai khe pai ba kotor kotor no? Ahaino dulsa rok, dulnwi rok pai khe pai aboni twi. Ang bo nukjago norok bai, bujikha, tala se ang bo nukjago norok bai baksa. Chwng chini sanma se mo hai hwnkhe ba, tang hani ba. Kwrwi ba. Rega kam rok bondo rok tabuk. Rega kamla ma khaya le wng tongkha bole. Ma khaya balo khana. Hajira bwswk? Abo hajira rok la alai bwrwi borok ba. 400 rok bo ma. 400. Mo hajira khai to 400 no wngna. O, moni hajira 400 na? Dokan thangma sidi nong samung rok khai do. Waisa ba togo, waisa ba sino khapani khachung chong. Sorkari record o tongo, buini sai durbol. Rang puisa kwrwi, lekha pora kwrwi, o aswk beram ya khe ba athara mura. Phiya ba chongmari vote election hwnkhe orono phaio leader neta rok, borokno sapaio. Jotono sao o jorao norokni khorokni holongthaino chwng seplenai, norokni langano chwng seplenai, norokni chamungno chwng kaham charnai, yok sama rinai, obo hai kheno kok phemlogwi jora thwgwino o ani bibi iko na. Ang bo nukjago nang. Kwrwi sa borok jata, tei tamo khaijaknai manai. Pathor korwi masa jajago chwng. Tamo khlai janani bohok tong twi ma khaio, rega kam bo sokpaiya wng tong jata kha. Tei tamo khlai lai jana ba chwng. Nongmo para bung tamo bai? Atharamura 43 mile hinjago. Atharamura 43 mile. Achai phaimani le bul da kwbangma rikha na? Bul baja khe rikha ta. Ishwar tumungno o hao tongkhai bini swlaimung chanai khapangni khachuk song. Dal bidal kok phunugwi, dal bidal phemlogwi, bini yasini phan bai kwbangma borok montri minister wngmani. Bini yasini phan bai hydraulic gari kamani Ishwar tumungno tongkhai kebo kaham thanglak hai si kok. Chwng uansuk laio, salaio, hinlaio. Chini kotor kolor rok samung khlaiya, ahai khlai manya, khlai phano sundukni chabi sabon thani, abo se belai swngmung. Borok je thaini holong thaima khosao khapani khachuk song, ang norokno phunuknani chaitokgano. Oro o samung khlai rinai hinkhe buini bwsa, samung ma khainai hinkhe o hani bwsa. Samung khlai rinai buini bwsa, holong ma hornai chini bwsa. Obo bwswk jortwi sumsogo kwlaikha. Chwng nailainai haste gwnangwi regani samung mwthakjak, malkhung kotor kotor kolok kolok choliwi tongo National Highway Road obo. Phiyaba tabukni sorkar Sabki Saath, Sabki Vikas, Sabki Biswas, Manik Sahani sorkar, Modi sorkarni sorkar. O sorkaro obo hai, obo hai khe samung ma khaio norok nukho na oro bo. Jotto mohila, jotto bwrwi. আচ্ছা, এই যে একটা পাথর, এটা ওজন কত হবে, বোল্ডার? এটা 5 কেজি, 10 কেজি, 15 কেজি। কোনটা 15 কেজি? এই বড়, বড়টা, বড়টা, বড়টা সাইজ। 20 কেজি, 25 কেজি লাগবে। না, 25 কেজি হইতো না। হয়তো 25 কেজি। এটা কি নিয়মে বুলডোজার দিয়ে কাজ করতে হয় না মানুষ দিয়ে, লেবার দিয়ে? না, এগুলো মানুষ 10-12 কেজি তো হইব দাদা। না, না। অনুমানিক। ये इंसान काम करने का लायक है क्या ये? এখন কি কই মই কই তা। मैं आपको गलत नहीं ठहरा रहा हूँ यहाँ पे, आप भी अपना पेट का खातिर में यहाँ पे आया है। नहीं, नहीं, वो मालूम है। हाँ। एक्चुअली क्या है, देखो, आप भी तो चुनाव में, हर चुनाव में आप भी तो वोट डाला ना। देखिए, ये काम इधर में दूसरा मशीन से नहीं होगा ऊपर उठने के लिए। इसलिए मैन पावर से कराना ही पड़ता है। अच्छा, इसलिए लेबर का ज़रूरत है। हाँ। मेरा कहने का मतलब ये नहीं है, आप लोग उसको, मतलब, इन लोगों को इस्तेमाल कर रहे हैं यहाँ पे। इन लोगों का किस्मत ही ऐसा है, जितना भी सरकार चेंज करो, जितना भी सरकार आओ, कोई भी सरकार आओ, हाँ। 70 साल से इस राज्य का असली भूमिपुत्रों ने, मतलब, ऐसा काम करके अपना पेट पालना पड़ता है। हाँ, हाँ। Norok nukhuna khapani khachuk song. Babisa bwkhak ADC ni khaklap khurui, Sixth Schedule ni khaklap khurui. Nahare bwswk bo khe ma da borok jana. Obono wngkha sabki saath, sabki bikas, sabki biswas. Samung khai phano dal bidal samung tongo khapani khachuk song, obo hai samung bahai khe ma khainai? Obo hai samung, obo mayung bai khlaijaknai samung, machine bai khlaijaknai samung, phiyaba ma khaikha borok bohok ni chobani bagwi. Tamo manai tamo? Nono lachi khai nung bai norok hai si ang nung bai kok khai tongo. Ang nasi lai kisa, ani bo mwkhang mereng manang se hala atharo mora norok bai tongo ang. Ani bo mwkhang mereng manang se. Bujikha? Ani bo mwkhang naithokya. Kisumui hadlwi gwnang se ang bo. Hai phano ang bo kwrwi no norok ni o buino solya samung ma khaithani se ang kisa. Norok nukhuna khapani khachuk song obo. Oboni swlaimung chala sanai masa jak hai. Oboni swlaimung chanai. Oboni swlaimung chaya tongya kebo. Norok nukhuna miyani pandao bwswk jorotwi o holongthai khorokni ma kathithun hwnwi no borok thansa North East ni pandao thangna jago. Bwswk jortwi hapung kuchuk obo norok nukhuna. O mangpli rok belai uanama singcha. Oborokno jora kaisa o rangchak risa bai tongnai bosong. Chabaiya nwngbaiya bosong. Paithago saboni swlaimung chajak tongma bai Raja Maharaja rokni ha, bahan bwthwi bai harok kwlwngjak o borok rok. Obo hai obostha wngkha khapani khachuk norok nugwi mankha na. Buini bwsa iko nahadi iko. Iko nahadi obo saboni malkhung. Bui bwtwi o ka. Chini chwng bwtwi o tong. Naha naidi iko. Bui bwtwi o ka. Chwng bwtwi o tong. Norok nukhuna. Belai uanama singcha. Chwng ang brush khlaijak ya kho, tukujak ya kho. Dolai o thang phaimani. Oro nukha, pathagwi rikha. Borokni kwpal birmano kisa tlangano hwnwi. Khapani khachuk song. Mangnwi mangnwi. Chini oro montri tongo. Khoroksa Tiprasa hamkrai montri borok gwnang Bikash Debbarma. Tai khoroksa TTAADC haphangni EM borok gwnang Komol Koloi Debbarma. Khoroknwi o sinai nungnai hinwi oroni bororok vote riwi montri minister swnamani phiyaba o montri rok thwiya chaya khai visit khlai laijago. Borokno dusi khai ang, borok buini bosong diba. Oro o democracy rules no rwksawi, lukusongno rwksawi, je haste o democracy rules onujai, boni no phan, boni no odhikar. Ekta no karon, nwng hajar bar visit khe bo borok mungsa khaimaya, bahai khe male o ha o, o borok ni bosong khochorwi thangkha, aboni bagwi bini phan kwrwi escort kupulung khai ukulok bwskang ri phano khapani khachuk. O sir chwngno ang hamya hima buya, chikon hima buya. Hoitoba borok ano chajakya wngwi mano, ang kubui kok sao. Kubui kok sai thini hai chiko. Norok nukha o malkhung choli phaio, aga malwi phaio. Saboni abo haste o, o mal borthang. Buini samung bai chini samung bai phele kano naha naidi. Abo highway. Jotono nijino o hani bwskango solya mwkhang rokma. Chwng thanglaiya no. আমার কাছে আছে, বাট আমার দরকার আছে। Manjitri norok obo hai kheno.